Krasna si, bistra hči planin, brtka v prirodni si lepoti, ko ti prozornih globočin nevihte temne srd ne moti. Krasna si, hči planin. Prav pri izviru Soče, tam dole je, v tisti luknjici izvira, kadar je močno, se še buha ven. To pomeni, da ne moreš zidati svoje sreče na trudu drugih, da moraš sam svojo srečo narediti s temeljev. Je. Prave Liljana, da sem tukaj, da vem, kje je tukaj, nekje nad Vršičem in greva tjale gor, ja, na Slemenovo špičko. Pojela posebniča. Ni več. Drage moje, ne boste mogli letati, kaj kruh redi. Ajde. Lo voglio pri ljudi, quando occhi